Сёння фэст беларускага тату. Рабіце беларускія татуіроўкі назаўсёды.